Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le tatou nei foi ua tatou feiloai i le taualuga o galuega o lenei vaiaso, e alo mai a o se faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa, faasalauina aua foi lau nofo silafia. E muamua atu i tatou tala, o lea ua tuuina mai se pepa o faamatalaga mai le Afioga i le Ao o le Malo o Samoa, le Afioga Tuimalealiifano Sualauvi Vaaletoa II, e faamaonia ai ia le lisi na tuuina atu e le Ofisa o Faiga Palota po o le Komisi o Faiga Palota le Afioga Tuiafelolo Toleafoa John Stanley e tusa ai ma i latou ua filifilia mai itumalo e 51 o le atunuu e pei ona i ai le faiga filifiliga Samoa. O i latou la nei ua faapena ona faamaonia mai i le Afioga i le Ao o le Malo e pei ona tuuina mai ai se pepa o faamatalaga e faailoa mai ai. Mo le itumalo Gagaifomauga numera 3, le Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Leauatea Polataivao Fosi Smith, le itumalo Vaimauga numera 1, le Afioga Pauga Teumatavui Pauga, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. Le itumalo Aana Alofi numera 4, le Afioga Afamasaga Leone Mati Masame, o le sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Aiga i le Tai, le foi ua toe filifilia mai ai le Afioga Auapaau Mulipola Loitafua Mulipola, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. Le itumalo Sagaga numera 2, le foi ua filifilia mai ai e le itumalo i le Susuga i le Igoamatua ia Fanta Ryan Schuster, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST, ma le itumalo Sagaga numera 3, filifilia mai ai ia le Afioga Sala Paulo Tuala Poto. Ma le itumalo Falealili numera 1, le foi ua toe pale mai ai le Afioga Toelupe Pulimanuku Onesemo, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Falealili numera 2, ua filifilia mai ai le Afioga Fuimaono Maiava Tito Asafo, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Faasaleleaga numera 4, le foi ua toe pale mai le Afioga Tea Toala Peato, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Palauli numera 2, le ua seei mai ai ia le fetalaiga Fiu Faaoletane Poni Fasiovasa, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. Le itumalo Faleata numera 4, le tofa i le igoamatua ia Ale Vena Ale. O le itumalo Faasaleleaga numera 1, le ua pale mai ai le Afioga Leatigaga Matafai Lauina Iiga, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le isi itumalo lava, Gagaemauga numera 1, o lea ua seei mai ai ia le tofa i le Saleaula Vaaoao Salualofi Po, failautusi o le Vaega Faaupufai a le FAST. Faapea foi le Palauli numera 1, lea ua pale mai ai le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo. Le itumalo Gagaifomauga numera 2, le Afioga Seuamuli le Tuuga Fasitoma, lea sa ia seei i le nofoa i le paeaiga talu ai, lea foi ua toe filifilia mai, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. Le itumalo Lefaga ma Faleaseela, lea ua pale mai ai, ua toe seei ma filifilia mai le Afioga Masinalupe le Atuvao ma Kesi Masinalupe Pisi, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Aana Alofi numera 3, lea foi ua toe pale mai le Afioga Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto, le sa avea ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga i le paeaiga na se i mavae atu nei. O le itumalo Gagaifomauga numera 1, lea ua filifilia mai ai le Afioga po le tofa ia Lavea Laulaua Folasa Solomona Paulo, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Aana Alofi numera 1, lea ua toe seei mai ai ia le fetalaiga Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Anoamaa numera 1, lea ua pale mai ai ia le fetalaiga Moefaauo Julius Akui Tafunai, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. Faapea foi ia le itumalo Aleipata Itupa i Luga, lea ua seei mai le Afioga Taufua Taua Edmund Taufua, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. Mo le itumalo Safata numera 1, lea ua pale mai ai le Afioga Anapu Sevetei Fuimaono, i le itumalo lea o Safata numera 1, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. Mo le itumalo Palauli numera 3, lea ua pale mai ai le Afioga Aiolupotea Misa Toni Aiolupo, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. Mo le itumalo Satupaitea, lea ua pale mai ai le Afioga Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa, ia, sui foi o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Gagaifomauga, Gagaifomauga numera 2, lea ua toe foi mai ai le nofoa o le itumalo, ia le Tofa foi Sala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu, sa seei foi i le paeaiga na se i mavae atu nei. Vaisigano numera 1, lea ua pale mai ai le Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma, ina ua malolo ai ia le Afioga ia Niuava Eti Malolo, le sa seei i le tofiga o le Minisita tausi o Faatoaga. Aana Alofi numera 2, lea ua manumalo mai ai le sa avea ma Ofisa Sili o Matagaluega o Soifua Maloloina Aiono Alec Koroma mo le itumalo Aana Alofi numera 2. Le itumalo Faasaleleaga numera 5, lea ua pale mai le Afioga Vui i Iga Sione Iga, ina ua malolo ai le Afioga Peseta Tevaga Vaifou, le sa seei le nofoa o le itumalo. O le isi itumalo Alataua i Sisifo, lea ua tulai mai ai Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taati Iona, lea ua pale mai le nofoa o le itumalo ina ua malolo ai ia le Afioga Aliimalemanu Alofa Ituau, sa seei le nofoa o le itumalo. Mo le itumalo Salega numera 1, o lea ua pale mai ai ia le Afioga Tilafono David Hunter, sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. O le itumalo Salega 2, o lea sa tulai mai ai ia le Tofa Olo Foafiti Vaai, lea ua malolo le faiga palota, lea ua seei mai le Afioga Leilua Sagato Karene Sosene i le tofi o le itumalo. Mo le itumalo lea o Vaisigano 2, lea ua pale mai ai ia le Afioga Motu Puaaseve, ina ua malolo le faiga palota le sa seei le tofi le Afioga Valasi Luapito Faniua Toomaga Tafito Selesele. O le isi o tatou itumalo o le Faasaleleaga numera 3, lea ua pale mai ai ia le Afioga Namulauulu Sami Leota i le tofi o le itumalo ina ua malolo ia le susuga i le Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. O le isi itumalo o le Anoamaa numera 2, lea ua toe pale mai ai le Afioga Lauofo Fonotoe Pierre Lauofo, le sa seei foi le tofi o le itumalo. Le itumalo Faleata numera 3, lea ua toe pale mai ai ia le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le itumalo Faleata numera 1, lea ua pale mai ai le Afioga Faumuina o Papo Soona Ieti, lea ua seei le tofi o le itumalo. Le itumalo le Falelatai ma Samatau, lea foi ua toe pale mai le Afioga le Lupematasila Tileleia Tologata Galumalemana, o lea foi sa seei le tofi o le itumalo sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le itumalo Vaimauga numera 4, lea ua pale mai ai le Afioga 5 Graham Tualaulelei, o le sa seei le nofoa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, lea ua pale mai le nofoa o le itumalo ma o se sui o le Vaega Fai a le HRPP. Lea foi ua pale mai ia Talialia Seu Fiti, o le sui foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP mo le itumalo Vaimauga numera 3. Sagaga 4, lea foi ua pale mai ai ia le Afioga le Fue Tofilau Perenise Lelevaga, le sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma le itumalo Sagaga numera 1, lea foi ua toe pale mai ai ia le Afioga Loau Solamalemalo Keneti Sio, sui o le HRPP. Le itumalo o Falealupo, lea ua pale mai ai le Afioga Leota Tima Leavai, sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Le itumalo Faleata numera 2, le itumalo lea e le i mafai ona faatinoina saga faiga palota e tusa ai ma faaiuga a le Faamasinoga, lea o lo o tumau ai le nofoa le Afioga le Atinu'u Wayne Soialo o le Samoa ua potopoto. Le itumalo Aleipata Itupa i Lalo, lea foi ua toe foi mai le nofoa le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua, o se sui o le Vaega Faaupufai o le Samoa ua potopoto. Sui Tutoatasi, Lea foi ua toe pale mai le Afioga Mauu Siaosi Puepuemai i le nofoa o le itumalo o Vaa Fonoti o se sui tutoatasi i le faiga palota na se i mavae atu nei. Itumalo Lotofaga, lea foi ua toe foi mai le nofoa le Afioga Fiame Naomi Mataafa. O le itumalo Safata numera 2, lea ua pale mai le Afioga Tuia Paepae Letoa, o le sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP i le itumalo o Safata numera 2. Le itumalo Lepa, lea foi ua toe pale mai le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le itumalo Faasaleleaga numera 2, lea ua toe pale mai ai le Afioga Samau Vaaelua, o le sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ma le itumalo Siumu, o lea ua pale mai ai le sui tutoatasi, le Afioga Faalogo Asuao Kapilielu, o se sui tutoatasi i le faiga palota o loma nei. I nisi o tatou tala, e tusa ai ma nisi o faasalalauga ma nisi o faamatalaga e faapea na oo atu i le fale o lo o faatino ai galuega a le Ofisa o Faiga Palota, nisi o sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua saunoa manino le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, le Afioga Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, e faamanino le tulaga e pei ona fesiligia ai ma lagalaga ai finagalo o nisi o le atunuu aemaise le au faasalalau ua soli po ua solia Tulafono e ala i le oo atu o sui tauva nei a le Vaega Faaupufai a le FAST i le nofoaga o lo o faatino ai ia le faiga palota. O se auiliiliga lea o E le e tasi lava le sui tauva lea na tau a ia ae oo mai foi le sui tauva ua uma le matou galuega lea sa fai. E oo mai lea e tapena le matou fale ma a ia ma avatu i ai le fautuaga ma mea faapena a. E alu ia le fale malolo i lea mafaufau. Ia a tou vaai la i ai, na gata mai lava la i le Aso Sa na. A, i le toe. Ia, o lea sa fai mai le appointment a le failautusi a le FAST lea na oo mai a. O la sa fai mai lana appointment. A o le isi la aualii na na omai, ia e le i mafai ona talia i totonu la sa talafeagai i leoleo ma a. E pei lava ona ou fai atu, leaga sa ua tatou vaiaso, ia ua le toe omai lava. A, aua o lea ou te fai atu, o le tagata e faalavelave lau galuega, ia e molia i le Tulafono. I nisi o tatou tala ma le Matagaluega o Leoleo, e 35 tausaga o se alii mai le atunuu o Siamani o lo o mau paolo po o faaipoipo atu i se tamaitai i Samoa na maliu i le vaiaso na se i mavae atu nei, e mafua mai se faalavelave tau taavale na tulai mai i le afioaga o Vailima. I suesuega a le Matagaluega e pei ona faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Papalii Monalisa Tiaiketi, o le alii mai le atunuu o Siamani na malaga mai se pasika po o se uilaafi e faamoemoe mai mo le taulaga. Peitai ane, o ni taavale se lua sa pasia e le van ia se tasi o pikiapu lea na tulai mai ai le faalavelave. Na maliu lava le alii mai le atunuu o Siamani i le nofoaga tonu na tulai mai le faalavelave. Saunoa le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ua taofia e leoleo le sa fia faafoeina le taavale o le van lea na tulai mai le faalavelave. O le alii e pei ona taofia nei e le Matagaluega o Leoleo e mai le afioaga o le Usoalii. O lo o talia i lalo o le vaavaaiga a leoleo le aso o le a faapena ona tulai ai i luma o le faamasinoga e tali i moliaga e pei ona tulai mai le faalavelave ua fano ai se soifua o se tagata i luga o le alatele. Ma le tatou tala mulimuli, i le tulai mai ai o le faaiuga o le faiga palota na se i mavae atu nei, lea ua maea le faitauga aloaia e 31 nofoa ua manumalo ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, mai le 14 nofoa ua manumalo ai ia le Vaega Faaupufai a le HRPP, 3 nofoa ua maua e le Samoa ua potopoto, ma le 3 nofoa ua maua e le sui tutoatasi. O lea ua saunoa manino le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, o le a agai le Tulafono, ma e silia i le 20 le aofai o tagi o le a faauluina atu i luma o le Faamasinoga e faasaga i tulaga o faiga palota. O le saunoaga a le Afioga Tuilaepa o lo o ia tuuaia ai o le Vaega Faaupufai po o sui tauva ma le aulagolago a le Vaega o le FAST na latou faia ni gaoioiga faasolitulafono o lo o faapena ona faatauina ai palota a i latou sa i ai le aso o le faiga palota. Peitai ane i se toe tepa i le tulaga e pei ona i ai le faiga palota i le tausaga 2021, lea foi na tulai mai ai le faafitauli lava le tasi. i le maea ai o le faiga palota i le tausaga 2021 lea na tulai mai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le faaiuga o faiga palota e 26 sui o le Vaega Faaupufai o le FAST ae 25 sui o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Peitai ane o le toe agai ai o le Afioga Tuilaepa ma o le Vaega o le Faaupufai o le HRPP i le Faamasinoga i lena tausaga 2021 e faaulu a latou tagi. O i ina lea na tulai mai ai se faafitauli e le gata na toulu ma lusi ai nisi o nofoa a le HRPP, ae na toe faatino ai nisi o faiga palota laiti lea na toe pale mai ai nisi sui o le Vaega Faaupufai a le FAST ma tulai mai ai i se faaopoopoga e sili atu ma le 26 lea sa tulai mai i le faaiuga o le faiga palota i le 2021, ae totoe mai ai na o sui e toa 18 mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. O lea ua folafola le Afioga Tuilaepa e silia ma le 20 tagi o le a tuuina atu i luma o le Faamasinoga e tusa ai ma le faiga palota na se i mavae atu nei. Ua taualuga tatou pokalame o otootoga po o tatou update e pei ona tatou feiloai ai i lenei vaiaso. Manuia tele le weekend, tatou feiloai i le vaiaso fou, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia foi le Sapati. Soifua. Samoa ua faamalo ma faafetai i lau tautua i le Atua.